Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ika Yunita Fidiastuti. Saya dari SMK Muhammadiyah Kota Cilegon. Di sini saya akan menjelaskan prosedur dari batuk efektif dan nafas dalam. Tujuannya yang pertama adalah membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Yang ketiga, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Sebelum melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam, alangkah baiknya kita mencuci tangan terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ika Yunita Fidiastuti. Saya dari SMK Muhammadiyah Kota Cilegon. Di sini saya akan membantu ibu untuk batuk efektif atau nafas dalam. Apakah ibu bersedia? Iya, bersedia. Selanjutnya, saya akan memasang handuk pada bagian dada klien. Permisi, Bu. Di sini saya akan meletakkan handuk ini kepada bagian dada ibu. Selanjutnya, saya akan memasang perlak pada bagian paha klien. Permisi ya, Bu. Saya akan memasang perlak ini pada bagian paha ibu. Selanjutnya, saya akan memberikan air hangat kepada klien. Bu, sebelum ibu melakukan tindakan batuk efektif, alangkah baiknya ibu meminum air hangat dulu. Selanjutnya, ibu silakan mengikuti gerakan saya seperti ini, Bu. Selanjutnya, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Apakah ibu merasa perutnya mengembang? Ya. Lakukan prosedur batuk efektif. Bu, sekarang kita tarik nafas seperti yang sudah ibu lakuin tadi. Tapi sekarang saya akan mempraktekannya dulu ya, Bu. Nanti ibu bisa mengikuti saya ya, Bu. Seperti ini. Tarik nafas, buang, tarik nafas, dan tarik nafas yang ketiga ini pas terakhirnya nanti disambil batuk ya, Bu, seperti ini. Bisa, Bu. Buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Lalu pos sputum diberikan label. Setelah itu sputum diantar ke laboratorium. Pemeriksaan batuk efektif dan nafas dalam sudah selesai, dan saya akan membereskan peralatan-peralatan seperti handuk dan perlak pada ibu. Apakah ibu sudah merasa nyaman? Alhamdulillah sudah, Sus. Terima kasih, Sus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.